Azul fell-awen, d udem amaynut n ugad irebḥen arraz n Tirwa n useggas-a di taɣult, la catégorie arraz n Ṭawes Ɛemruc. Teẓram, arraz n Ṭawes Ɛemruc n Tirwa yesɛa rebɛa warrazen, seg ulac ar 5 iseggasen, aki d arraz. Wayeḍ si 6 ar 10 d arraz, 11 ar 18 iseggasen d arraz, akked daɣen tisfifin n wunuɣen, neɣ ayen yeqqaren tifuɣal, akka i s-iqqar Kamal Ben Ṭaḥa. Twalam-t-id di tezgilt n yezrin, akka i s-nsemmi tifuɣal, les bandes dessinées. Tikkelt-a inebgi-nneɣ d Ccix Lyazid. Ccix Lyazid, netta i irebḥen ihi arraz n 11 ar 18 iseggasen, maca s udlis imi yefka azwel Timucuha n baba, d netta yilin d inebgi-nneɣ. S-iniɣ i Ccix Lyazid, azul fell-ak. Azul, azul a Mass, azul kra n win i ɣ-d-yettwalin, akka deg tmurt, ama deg berra. Ccix Lyazid, d acḥal iseggasen i yella deg unnar-agi n tsekla, ladɣa tasekla n yigerdan, i ɣ-d-yessefraḥen yal aseggas s umaynut. D imru igerrzen mliḥ mliḥ, u ssarameɣ wi yecban ad s-txedmeḍ tadiwennit aṭas aya, atan ihi tusa-d tegnit. Ccix Lyazid, a wi yufan ad d-tiniḍ tazwara, aseqsi amezwaru, aḥulfu i tḥulfaḍ s warraz-agi, i tikkelt nniḍen, mačči d tikkelt tamezwarut, neɣ akka? Akka, akka, d tikkelt tis snat, dɣa aseggas yezrin ilindi wwiɣ i warrac deg yilem ar 5 snin. Aseggas-agi nekk atan deg 11 n sna ar 18 n sna. Aḥulfu amezwaru d tajmilt i baba fell-as yeɛfu yerḥem, d win yellan iḥekkun timucuha, d win i d-yettawin akk isefra, d win i yettdekkaren, yellan d aṛeḥmani. D wagi i d aḥulfu amenzu, semmaɣ-as, fkiɣ-as yakan azwel i wedlis-nni, tajmilt n baba. Mi ara nemmuqel ɣer din, naf tanqelt n Belɛejjuṭ, d netta i tt-id-yulsen, netta i tt-id-yeḥkan. Dɣa uriɣ-tt, aḥulfu, ki d-nniɣ akka, amezwaru, ferḥeɣ, ferḥeɣ, umreɣ, ki qqaren akken ikat, imi iṣaḥ-d warraz i warrac, iṣaḥ-d nnhad akka i igerdan, d nutni i d azekka, nutni i d ixulaf, nutni i d tajaddit, deg-sen, ki qqaren akken ikat, d nutni i d azekka-nneɣ, d nutni i tisutwin i d-iteddun, nutni ara yesseḥbibren tasekla-nneɣ. Akka, akka, a Ccix Lyazid, nekni ayen yellan fell-aneɣ, ad nessiweḍ ayen i ɣ-d-ǧǧan imezwura ɣur-sen, nitni ad kemmlen abrid s wannar nniḍen, neɣ s wannar nniḍen, keččini d annar n tsekla, nekni s wannar n tliẓri, wa d annar n tussna, wa d annar n teknulujit, mkul yiwen s wacu ay yessiweḍ ayen i ɣ-d-ǧǧan imezwura, atan tutlayt-nneɣ akka i t-id-neqqar gar tutlayin, qal ay negren, qqiment-d aṭas i inegren, tiqburin, tutlayt-nneɣ, atan tura tedder, telḥa-d amecwar, mazal-itt ur tekcim annar-agi n tira n tsekla, u keččini tefkiḍ-d afud aṭas i wannect-agi, si acḥal akka tura d iseggasen, ttwaliɣ tessufuɣeḍ-d mačči d yiwen neɣ sin n yedlisen. A wi yufan ad ɣ-d-teḥkuḍ amecwar-ik akkaki, Ccix Lyazid, ḥku-d akka, am akka fell-ak, akkaki, le parcours littéraire neɣ amecwar-ik. Akka, uẓar Rebbi, ttarraɣ kan lwelha i unadi. Ccix Lyazid d win i d-yekkren deg l'UMCB, deg umussu adelsan Timuzɣa, yeɛnan tamaziɣt. Nekki d win iqedcen, d win yumnen s ubrid-agi n tsekla, d win yumnen s tmaziɣt. Asmi lliɣ deg uɣerbaz alemmas, lliɣ meẓẓiyeɣ akka ginikat, lwelha-nni n 86, cfiɣ-d am ass-a, amar qqaren fondamental, ffɣeɣ akka ar uzniq, manifesti, tamesbanit, neffeɣ akkagi, cfiɣ am ass-agi, nuɣal-d, teqqim-iyi kan d ccama, yenna-yaɣ-d yiwen n ccix, d ccix n taɛrabt, yenna-yak anwa i yeffɣen akka ginikat ar berra, yennuɣ, inuḍeḥ, yiwet iserdasen, yiwet la police, nniɣ-ak mazal-itt d ccama uqerruy-iw. Nerfed ifassen-nneɣ, nekni nwa aɣ-isnamer. Nwa ad d-yini, aɛṭikum ṣṣeḥḥa, atan teffɣem, tewwim deg wallaɣ-nwen, tewwim deg wulawen-nwen tamaziɣt taqbaylit. Imi nerfed ifassen-nneɣ, yuɣal yeɣli-d fell-aneɣ. Ur ɣ-iǧǧi kra, ur ɣ-iǧǧi acemmek. Dɣa ccama-agi teqqim-d akka. Yiwet n ccama nniḍen uqbel 5 octobre 88, deg lycée, dɣa nettɛelliq l'alphabet n tifinaɣ, armi d drus-agi kan i ẓriɣ belli Muḥemmed Harun, fell-as yeɛfu yerḥem, i ɣ-t-id-yettelḥaqen. Alors, iṭṭef-aɣ un surveillant din akat, wwiɣ-d un avertissement de conduite, yeggul deg yima ma ad iyi-d-stixren deg tesnawit. Ok. Kra dag akkit yeqqim ad ccwami. Mebla ma nettu, ki qqaren akken ikat amennuɣ 2001, 2002, tafsut taberkant, mebla ma nettu ayen i ɣ-iḍran deg le boycott scolaire 94, ki qqaren akken ikat mačči d ayen ara yettu yiwen. Dɣa ki qqaren akken mačči deg tedwilt neɣ deg 15 dqayeq neɣ ara d-nawi akkit amecwar n yiwen d acu i yenɛettab. Annect-a, mi ara yemmuqel yiwen ɣer idurar-agi ɣ d-izzin akka, mi ara yemmuqel yiwen ɣer leɛwayed, mi ara yemmuqel yiwen ar tyemmat-nneɣ, deg wannect-nni ay nettaf iman-nneɣ, deg wannect-nni ara nettnerni, yessefk fell-aneɣ akka qqaren akken ikat ad nerfed asafu, nerfed le flambeau, i wakken ad naẓ ar zdat. Win mi ara teɣreḍ Dda Lmulud At Mɛemmer, mi ara teɣreḍ Dda Lmulud Ferɛun, mi ara teɣreḍ Bulifa, mi ara tesleḍ isefra Si Mḥa Umḥend neɣ Ccix Muḥend Ulḥusin, s wigi akk i d-nekker, d wigi akk i ɣ-ineǧren, nessaweḍ ass-a ar wannect-agi nikat, ugar n 30 sna nekk aql-i deg uḥric-agi nikat, mlaleɣ qedceɣ ula d Muḥemmed Aɛrun fell-as yeɛfu yerḥem Masin, 93 deg yiwet l'exposition dinna deg Uqbu. Akka qqaren akken kra i ɣ-d-izzin akka gar akkit, d ayen i ɣ-iwwin nenǧer abrid-agi nikat, numen s wannect-agi nikat, yella deg-neɣ, ki qqaren akken ɣas akka qwan ṭuqqten wuguren, qqaren-as win iɣellin yettekkar, d win i d argaz, d win ara yeddun ar zdat. Ma teɣriḍ asekkar, ilaq ad tawiḍ timsirin, i wakken ad taẓeḍ ar zdat. Deg useggas-nni n 80, dɣa mi qqareɣ deg uɣerbaz alemmas deg le CEM, aɣerbaz alemmas deg le CEM. Anda, di Bgayet, acu lǧiha, acu n tama? Bgayet, deg Uqbu, deg Cekllaḍen, deg Yiɣil n Wemsed. Waqila nemlal di tejmilt i s-nerra 2017 i Dihya Lwiz, i yellan d taddart-ik, iɣsan-is di talwit. Daɣen i nemlal di rreḥba n udlis n Cmini, kra iseggasen mbeɛd, neɣ akka? Akka, mazal ccfawat, asmi nerra tajmilt i Dihya Lwiz deg 40 yumi-s, fell-as yeɛfu yerḥem, rran-as tajmilt dagi i yimeddukal-nneɣ, ad sen-iniɣ tanemmirt tameqqrant. Rran-as akka tajmilt, nemlal dima, llan isaragen, llan wid yessekren isaragen, yella leqdic, tella temzikent, tella l'exposition, llan wid i d-yusan akka fkan-d awal fell-as. Dinna ad nemlal, ula kečč i tefkiḍ-d awal s wazal-ik. Tella temdakelt-nneɣ, tin iḥemmlen tamurt n Leqbayel, tin iḥemmlen ama d ccna, ama d tira, talmanit Ulride, ass-nni daɣen dɣa tewwi-d tizlit i Dihya Lwiz. Atan nessaweḍ nessker dagi deg taddart tamkarḍit ɣef yisem-is, isem-is Dihya Lwiz, dagi deg taddart, tagi d tajmilt i s-nerra, mazal tamkarḍit-agi atta telli, llan win i d-irezzun ar temkarḍit. Dɣa ussan-agi yakan sseknen-tt-id ula deg tiliẓri BRTV. Nemlal 2019 deg Cmini, deg l'Agora du livre, win ixeddmen agraw, tidukla agraw n Cmini deg At Weɣlis. Akka, akka, ok, Ccix Lyazid yezga d amaru i d-yefkan aṭas i teqbaylit, aṭas n yidlisen i yura, waqila mu ɣelṭeɣ ara waḥed ugar n 30, neɣ akka, mecwar-ik aseklan, acḥal n yidlisen i turiḍ, Ccix Lyazid, ar tura? Aql-i qrib ar 30, uriɣ ama d amezgun, ama d ungalen, ama d tamedyazt, ama d anadi, ama i warrac. Tefkiḍ azal ameqqran i warrac imecṭaḥ, d acu i k-yessefraḥen deg-k, xaṭer tasekla n yigerdan, neɣ la littérature pour enfants, d'enfance, mačči aṭas i yellan di teqbaylit, keččini telliḍ gar wigad i d-yefkan aṭas i taɣult-agi neɣ la catégorie-agi, neɣ akka? Akka, akken qqaren akken ikat, akken walaɣ, akken muqleɣ agrud neɣ aqcic, netta i d axalaf, netta azekka ara irefden asafu, netta ara irefden tutlayt, netta ara irefden abrid, yessefk fell-aneɣ ad t-nwelleh, yessefk fell-aneɣ ad nezreɛ deg-s ayen yellan, yessefk fell-aneɣ ad as-nemmel tutlayt-nneɣ, d ayen i yi-ǧǧan lhiɣ d warrac. Yessefk fell-aɣ daɣen, ilaq yal yiwen deg-neɣ ad yelli tawwurt i uqcic-nni yellan akken ikat deg-s, i wakken ad d-iffeɣ. Nekni daɣen-nni, asmi nella meẓẓiyit, nettwaḥeṛṛem, zemreɣ ad d-iniɣ akkagi, deg waṭas n tlufa. Nettwaḥeṛṛem deg tutlayt-nneɣ, nettwaḥeṛṛem ad necnu s tutlayt-nneɣ, nettwaḥeṛṛem ad nendeh akka s tutlayt-nneɣ, ur neɣri ara tutlayt-nneɣ. Nekki wa ad d-iniɣ d targit, aṭas n, ki qqaren akka, d targit d-ssuqleɣ kra akka, meɛna i baba d 40 imukar, d targit i t-id-ssuqleɣ ɣer teqbaylit, atan ssawḍeɣ ssuqleɣ-t-id. Akken i xedmeɣ ula Chaperon rouge n tcacit tazeggaɣt, atan rriɣ-t-id ɣer teqbaylit. Nekki d yiwen yekker-d deg dduḥ kan, sliɣ-d i yisefra, sliɣ-d i uzuzen, sliɣ-d i tmucuha, yaya fell-as yeɛfu yerḥem, s baba d tin yezzuzunen, d tin i d-yettawin icewwiqen. Baba d win iḥekkun timucuha, d tajmilt i yemma daɣen-nni, i ijemɛen yal lkaɣeḍ, d wid yeɣran, lhan-d akka did-neɣ. Mebla ma ttuɣ tadukla tadelsant Amsed i yellan deg 90, terra-d akka ddhen, tejmeɛ-aɣ-d, d wid akkit inuḍḥen, d wid yefkan tudert-nsen ad tidir tutlayt-nneɣ. Ccix Lyazid, aseqsi-w aneggaru icudd ar usiẓreg. Keččini telliḍ gar wigad ur nelli ara aṭas yettaken azal i taɣara neɣ la qualité. Ttwaliɣ tiqsiḍin akk i d-tawiḍ akka i warrac imecṭaḥ, annuɣen-nsen c'est de la grande qualité, le papier c'est de la grande qualité, akka i ttwalim akka di tugniwin akka i d-sskaneɣ akka tura. Mačči d ayen isehlen di tmurt, ha? Ad txedmeḍ akka ḥaǧa i yesɛan la qualité. Keččini ɣur-k c'est un critère, yeɛni ɣur-k c'est très important, aqcic amecṭuḥ ad d-ɣlin gar ifassen-is adlis yesɛan akka tiwlafin neɣ tugniwin igerrzen, akka i txedmeḍ akka keččini, neɣ akka? Ad k-iḥrez Rebbi ɣef usteqsi-agi mi terriḍ ddehn-ik neɣ lwelha i leqdic-agi. Akka yeqqan akka ilaq ad nekcem ar leqdic agraɣlan, akken i yella ama deg Tuṛuft, akka i yella ula di Nauru, deg Kanada. Ilaq aqcic ur t-nesderɣil ara, ameẓyan ur t-nesderɣil ara. Atan akka yeqqan akka la technologie tuẓ ar zdat, ilaq ula nekkni daɣen-nni ad neddu ar zdat, nettixer i usderɣel. I usderɣel. Ad as-nefk ayen ibanen. Ad as-nefk ayen ibanen, amecṭuḥ mi ara yeṭṭef adlis, ad ikcem deg usugen, ad ikcem deg waṭas n tlufa. Ilaq ara daɣen ad ten-tesseɣleḍ ula deg tutlayt, ama deg tuccḍiwin, ama deg uɣanib, ama ur ishil ara i wakken ad taruḍ i umecṭuḥ. Nekki ama ara yaruɣ neɣ ama ara ɛeddiɣ ɣer udlis i yigerdan, c'est un projet. Ama deg tira, ama deg tugniwin, ama deg lmunṭaj, ama deg uqelleb, ama deg useqsi, ama ayen yeɛnan tussna n liman, neɣ tapsikulujit, neɣ tafelsafit, même axtiri, akka yeqqaren akken, assifi deg wawalen, ilaq ad nadiɣ awalen iwulmen i ugrud, acku ilaq ad nezreɛ deg-s tayri, ad nezreɛ deg-s ula d tutlayt-nneɣ, ad d-nessali awalen d iqburen, ad ten-id-nerr akka tura, ayen i nettidir akka, ad ten-id-nessefhem i wakken ur ttmettaten ara, ur ttruḥun ara, ur nettuɣal ara d at wanka. Yerna, ncallah, ur nettuɣal ara d at wanka, aql-aɣ newwi abrid yeččur d tafat. Akka, akka, teččur d tafat, u tanemmirt-ik aṭas a Ccix Lyazid, aṭas i d-tefkiḍ, i tesferḥeḍ arrac-nneɣ, arraw-nneɣ, u mazal ahat ar zdat ad ilin, ahat tesɛiḍ isenfaren nniḍen ar zdat, Ccix Lyazid, mazal idlisen ad d-yeffɣen sya ar zdat? Mazal, nniɣ-ak-d, deg ussan-agi aql-i deg yiwen usenfar meqqer, ayen yeɛnan amacahu. Rnu aql-i daɣen uɣaleɣ ɣer tneqqisin. Aql-i ussan-agi ad ttheggiɣ Ɛli Baba d 40 imukar. Yella deg tmacahut-nni, tamacahut Baba, nekk atan i t-id-rreɣ i warrac s tugniwin. Aql-i deg-s i xeddmeɣ. Le Chaperon rouge n tcacit tazeggaɣt, atan fukeɣ-t, atan ifuk kulci s lmontaj-is, atan fukeɣ-t, atan ceggɛeɣ-t ar kra n yimdukal ar Barcelone, i wakken ad d-awiɣ l'ISBN. Deg-s ad yili daɣen-nni sur internet, ad yili sur Amazon. Mebla ma nettu, neɣ Ɛmer Gasmi yellan deg tizrigin tankari yellan deg Montreuil, netta daɣen yefka-d afus. D kra n win i d-yefkan akk afus, ama d tidukliwin, ama d agi ad d-greɣ tiɣri i yimɛellmen-nneɣ, i wid yesɛan akka tadrimt, ad d-rren lwelha-nsen ar yidlisen, ad d-rren lwelha-nsen ɣer tsekla, i wakken ad d-ffɣen yidlisen-agi. Rnu, akka qqaren akka, ama les impôts, ad asen-ɛfun, il y a un encouragement, qqaren akka. Yella usebɣes deg winna i yettɛawanen, win i d-yessufuɣen idlisen. Ilaq ad nerr akka ciṭuḥ lwelha ar wannect-agi, kra n win i yesɛan akka ciṭuḥ n tedrimt, yezmer ad d-iɛiwen, yezmer ad d-yefk afus n tallelt. Annect-a nettlaḥaq-it, ad t-id-nlaḥeq i teqbaylit, i wakken ad tidir teqbaylit, i wakken ad taẓ teqbaylit, i wakken ad naẓ akkit nekkni ɣer zdat, i wakken ad nɛic deg tgri, ilaq afus deg ufus. Amarezg n winna yessferḥen amecṭuḥ. Mi ara twaliḍ amecṭuḥ tefkiḍ-as adlis, yumer, ad yamer, xersum llan imeẓyanen, imawlan-nsen zemren ad asen-d-aɣen idlisen, llan ur zmiren ara ad asen-d-aɣen idlisen. Dɣa ad snimmreɣ tasbeddit takanadit i d-yerran akka lwelha-ines ɣer leqdic-agi, i d-yettlḥaqen akka afus, i d-yettlḥaqen akka tallelt, yal tikkelt tettaɣ ula nettat idlisen, dɣa nezzuzur-iten s tumert, s uzday lqedd-agi, neqqar ha-ten-i ama i likulat neɣ iɣerbazen ibeɛden, ama truḥ ɣer Lburǧ, ruḥ ɣer Sṭif, ruḥ ɣer tdukliwin, nniɣ-as ha-ten-i wigi d tarzaft d lemɛawna ama sɣur-i ama tasbeddit yellan deg Kanada. Akka, s imeslayen-agi igerrzen, icebḥen n Ccix Lyazid, ad nekfu tadwilt-agi-nneɣ i d-yessemlalen yid-s, netta i yewwin arraz n Ṭawes Ɛemruc i taɣult n iseggasen, i warrac, igerdan 11 ar 18 iseggasen, s udlis imu isemma Timucuha n Baba. Ad as-iniɣ, Ccix Lyazid, tanemmirt-ik a Ccix Lyazid. Ar timlilit. Ccix Lyazid, akka i d-nusa taggara, ihi imi d-tudreḍ ul iruḍ i nemlal di 40 n wussan n tmettant n Daya Lwiz, ul iruḍ d talmanit, i icennun, i iḥemmlen tamurt n Iqbayliyen, ad tt-nekfu s taɣect, neɣ s tejmilt i terra i Yidir, Pourquoi cette pluie, i tecna s teglizit, nettat akked Didi Nkati, s yis ad nekfu, walit-tt-id, i s ad nemlil d udmawen nniḍen, d isental nniḍen, ad wen-d-iniɣ, qqimet di talwit. So much rain on my head, on my home. Oh, I feel so alone. Such a flood here, a storm during summer season. Tell me the reason. When I searched for the answer so long, didn't know what was wrong. Is it to wash our wounds or to harvest the land? Is it to put an end? So tell me why all this rain, all this rain, all these dark clouds above in the sky. Why all this rain, all this rain? Is it a message or an answered cry? A homeless lady I saw on the street. clouds above in the sky.